Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ТӀаккха бехказло хилар дуьйцуш, ал-Ӏузру бил-джахӀл аьлла долчу жайни тӀера шолгӀа дарс ду вай. Даханчу дарсехь хӀара жайна кхозлагӀа зорбане доккхучу хенахь яздина йолу дешхьалхе юьйцуш, цул хьалха цкъа жайна яздинчух дерг а, жайнан доцца чулацам а хьахош даьхьира вай. Ткъа хӀинца Мукъаддимату ттабӀати ссания, кху хӀара жайна шозлагӀа зорбане доккхучу хенахь яздина йолу дешхьалхе. И йоьшур вай. Алхьамдулиллахи, Аллахьан бу хастам, аллази шараха судура ахлил ислами бил хӀуда, ислам охӀлун дегнаш нийсонна схьадиллина волчу. Ва наката фи къулуби ахли ттугӀяни, зуламан охӀлун дегнаш тӀе Ӏаьржа тӀадам биллина волу, фала таӀил хьикмата абадан, цкъа а царна кхин хьикмат гур а доцуш. Ва ашхӀаду, ас тоьшалла до, ан ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀ воцург шена лолла дан хьакъ долуш кхин Дела ца хиларца. ВахьдахӀу, ша цхьаъ ву иза, ла шарика лахӀу, шеца накъост воцуш. ИлахӀан ахьадан, шен цхьаъ а воцуш волу Дела ву иза. Фардан самадан, дерриге халкъ дӀадаьлча бухавуьсун волу. Ва ашхӀаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху, ас юха тоьшалла до Мухьаммад хиларца цуьнан лай, цуьнан элча. Ма акрамаху Ӏабдан ва саййида, ма сийлахь лай а, эла а хили-кх иза. Ва аӀзамаху аслан ва мухӀтада, ма сийлахь бух а, тайпа а долуш хили-кх иза. Ва атхӀараху маджиӀан ва мавлида, ша вина меттиг, ша кхелхина меттиг ма цӀена йолуш хили-кх иза. Ва абхӀараху садран ва маврида, шен дог а, шен некъ а ма хаза долуш хили-кх иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва сахьбихи. АллахӀера салават цуьнан, цуьнан охӀлунна, цуьнан накъосташна хуьлийла. ГӀуюсан нада, догӀа санна комаьрша долу, ва луюсал Ӏида, мостагӀашна дуьхьал лоьмаш санна хила болу. Салатан ва саламан даимайни, салават-салам хуьлда царна. Даимайни минал йовми ила йовми ан набӀаса гӀада. Салават-салам хуьлда царна, тахана дуьйна кхана вай гӀиттон дийне тӀекхаччалц. Ва баӀду, цул тӀаьхьа. Къала Абул-Хьасан ибн ХӀузайл, Абул-Хьасан ибн ХӀузайл аьлла: «Инна ттаълифа, жайна яздар, гӀайру мавкъуфин Ӏала заманин, цхьана заманан сецна дац. Ва ттасниф, жайна вовшахтохар а, лайса бимакъсурин Ӏала аванин, цхьана хӀуманна тӀехь чекхдолуш а дац. Лакиннаха синаӀатун, делахь иштта болх бу иза, руббама къасурат фиха савабикъул афхӀам, лакхара хьекъалчийн кхачамбацарш нисдала тарлуш, ва сабилун, руббама хьадат Ӏанха акъдамул авхӀам, цхьа хӀума иштта ду аьлла хеташ верг гӀалатвала а тарлуш некъ бу иза». Къала баъдул хьукамаи, цхьаболу хьекъалчаш аьлла: لكل شيء صناعة, массо а хӀуманна шен говзалла ю. وصناعة التصنيف, ткъа жайна яздаран говзалла صناعة العقل, хьекъал ду. وفضيلة هذا التأليف, ткъа хӀара жайна яздаран дозалла, къаьсттина хӀара жайна бохург дац цуьнан иза, муьлхха жайна яздаран дозалла, هي في جمع ما افترق, дӀасакъаьстинарг вовшах тохар ду иза. مما تناسق واتسق, вовшах къаьстина низамара доьхнарг. واختيار عيون وترتيب فنون. И бӀаьрг харжар, وترتيب فنون, цуьнан говзаллица, цуьнан рагӀ хӀоттаяр, шен-шен хӀора хӀума шен-шен метте диллар. И ду иза. إنما يذم ويكره من الكلام, амма къамелах дика лоруш доцург, пайде доцу эрна къамел а, ما كان لغوا غير نافع, бегаше дерг а ду, ما كان لغوا غير نافع, бегаше долу, шегахь пайда боцуш долу къамел ду-кх. وهزلا عن منهج الجد مانع. Бегаше боцу некъах юхатухуш долу. وأما ما ينبه به الغافل, амма гӀопале волчун само йойтуш дерг а, ويعلم به الجاهل, ца хуучун Ӏамош дерг а, ويذكر به العاقل, хьекъале верг самавоккхуш дерг а, فذاك مما يحسن ويجمل, хаза а лоруш долу къамел ду. ويرجح به عقل سامعه وينبل, ладоьгӀуш волчунна хьекъале само йойтуш, кхеташ долу. وبعد أيضا, иштта юха а цул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀинца дӀадоьдуш долу дерриге къамел кхин цхьа коьрта хӀума дац кхузахь, шен дешхьалхе язъеш, яздина мелла говза а, хаза а къамел ду дуьххьара Далла хастам бина, пайхамарна салават диллинчул тӀаьхьа. Далийна кхузахь Абул-Хьасан ибн ХӀузайл дешнаш. Цо бохуш, жайна яздар цхьана заманна сецна дац, и бохург цхьана замангахь баккхийчу Ӏелам наха жайнаш яздина аьлла, цу тӀехь чекхдолуш дац иза, массо а замангахь юха-юха а карладуьйлуш, массо а замангахь цхьана наха язйоре хьашто а хуьлуш, хӀунда аьлча дӀаяханчу заманашкахь хилла долу белхаш, хилла болу цакхетамаш хуьлийла я хилла долу хаттарш, уьш ша кху замангахь кхечу кепара нислуш, я кхин а совдуьйлуш, я цаьргахь цхьацца керла хӀуманаш тӀекхеташ, иштта хийцалуш долун дела. И цундела хӀора замангахьа юха а керла оьшуш хуьлу и жайна яздар аьлла. И дара цунах, цунна лууш дерг. ТӀаккха иштта кхин хӀума ца хьахийра цо, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин дӀадоьшу вай. وبعد أيضا, иштта юха а цул тӀаьхьа, فمنذ أربعة أعوام أو نحوها, 4 шо я цу герга хенахь дуьйна, أثير بين إخواننا من طلاب العلم, Ӏилма Ӏамош болчу вай вежаршна юкъахь даьржира, ادعاء بعض الناس, цхьаболчу нехан къамел, بأن الجاهل بالتوحيد لا يعذر بجهله, тавхьид ца евзаш волчунна ца хаарна бехказло яц бохуш. ХӀинца хӀара шайн махкахь кху гӀуллакх доладелла, хӀара питана доладелла юьхьиг тӀера дуьйцуш ву-кх хӀара. Иштта, Нахана юкъахь мутаӀелимаш юкъахь и къамел даржа доладелира боху тавхьидангахь бехказло яц бохуш долу. Ткъа муха замангахь, муха хенахь нисделла ду хьуна иза аьлча, في زمن غابت فيه شمس الشريعة, шариӀатан къайладаьллачу кху замангахь, шариӀат къайладаьллачу кху замангахь, шариӀатан я малх, я шариӀатан нур къайладаьлла йолу кху замангахьа тавхьид ца хаарна бехказло яц бохуш даьржира къамел, боху цо. ХӀинца ала гӀертарг, шариӀат доцуш, оццул нах Ӏилман агӀонах, шариӀат агӀонах гена бевллачу хенахь, я кхерах и гена даьллачу хенахьа, тавхьид ца евзачун бехказло яц бахахь, цу къамело бохьуш болу бохам дукха боккха ма бу. Иза цу хӀуманаха дуккха а кхета а ца кхета, цу хӀуманийн я шаьш дуьйцуш йолу цу терминашийн тӀаьхьалонаш юй, цунаха дуккха а кхета а ца кхета. Цхьа шариӀат долуш, халифат йолуш, ва массанхьа Ӏилма даьржина долуш, ишколашкахь цхьаьна массанхьа хьоьхуш, дуьйцуш, маьждигашкахь нийса Ӏакъидат йолуш, цу меттигашкахь, масала, иштта долчу хьолашкахьа, тавхьид ца евзачун бехказло яц аьлча, кхин цигахь дага хӀума а дац, галдала хӀума а дац, масала. ХӀунда аьлча и тавхьид ца евзарг хила а ца хуьлу цигахь, нисса а ца ло цигахь. Амма шариӀат бохург, суннат бохург ва хьадис, аят бохург умматан гена даьллачу хенахь, цунах нийса кхетар, нийса Ӏакъидат бохург дан а доцучу хенахь, нахана леха а хала долчу хенахь, тавхьид ца евзачун, нийса тавхьид ца евзачунна, цунна бехказло яц аьлча, дерриге умматан ахь ца дахь, цу умматах дукхах долчу адаман ахь такфир дан бохучу маьӀне ма ду и къамел. И ала гӀерта иза. ونكست فيه أعلام العلم, Ӏелам нах охьатаӀийна, وانتشر الجهل, жехӀлал яьржина, وشاعت الشبهات, цакхетамаш совбевлла, حتى صارت السنة بدعة والبدعة سنة, суннат дерг бидӀат долуш, бидӀат дерг суннат долуш, вуьшта аьлча, нахана гергахь бохург ду-кх, тахана долуш долу хьал ду-кх, бидӀат и суннат тарделла, и суннат санна лелош ду бидӀаташ. Ткъа суннаташ уьш бидӀат долуш санна, уьш юьстах теттина ду, хӀара суннат ду аьлла ахь хӀума аьлча, хьуна тӀе цӀераш кхуллуш. БидӀатах ларвала ма-веззара лар цу суннатах луш. И суннат лелочух мелхо а къахка а къаьхкаш. Иштта оцу замангахь, хӀокху кепара хьал долчу замангахьа, тавхьид ца евзачарна бехказло яц бохуш долу къамел даьржира боху цо. وزين علماء السوء للناس أمور الشرك. Харц Ӏилманчаш нахана ширк белхаш хаза а дина. فتجاسروا عليه جهلا بعاقبته وحكمه. Цунна тӀаьхьало, цуьнан хьукма шайна девзаш доццушехь и дуьйцуш болу. وأهل الحق أقل وأضعف. Кхузахь ала гӀертарг, и харцо юьйцуш болчу Ӏилманчаш, цара нахана и ширк белхаш хаза а дина, уьш мелхо а нахана шайна и девзаш доцучу нахана уьш хаздеш, марздеш, нахана дийца а дуьйцуш, цуьнан хьукма, цу ширкан хьукма, цуьнан тӀаьхьалонаш шайна евзаш боццушехь, нахана уьш дийца а дуьйцуш, оцу вон Ӏилманчаш, иштта и белхаш нахана тӀехь дӀабоьлхуш йолчу замангахь тавхьид ца йовзарна бехказло яц бохуш долу къамелаш дуьйладелира, боху цо. وأهل الحق أقل وأضعف. Ткъа бакъондай кӀезга а бу, ницкъ кхочуш а бац. من أن يقيموا الحجة في هذه الأمور العظيمة على سائر أهل زمانهم. Шайн замангахь мел волчун хьуджат хӀоттадан хӀокху даккхий белхашна тӀехь ницкъ кхочуш бац, я кӀезга а бу. ХӀинца и хьуджат хоттадар аьлча, дуккханний я хийлаза нислуш болу цакхетам бу-кх иза. Иза цхьа хьавалийна, охьа а хаийна, цуьнца къамел дина, чекхдолуш я муха эр ду, кхечу агӀор аьлча, и хьуджат хоттадар ша кеп, цуьнан лелар, нахана и дӀакхачадар, нахана довзийтар, и ду-кх и хьуджат хоттар, нахана цунах дерг билгалдаккхар, цуьнан кеп и ю. Ткъа и гӀуллакх лело тахана Ӏилманчаш, хьажа, Ӏилманчаш, вай къомах дерг-м, вай дуьйцур дацара, вай къомах дерг-м уггар лахахь лаьтташ долу хьал дара. ХӀинца хьо Ӏелам нахах буьзна болу махкашка хьо дӀахьаьжча а, хӀинца, масала, со хилла волу, сайна евзаш йолу меттигаца аттох хир ду-кх суна, масал дало, Мисар юьйцур ю-кх вай. Мисар схьалаьцча, вайн массарна гергахьа иза Ӏелам нахах мохк, Ӏилманах буьзна мохк, ва цигахь долу арахоьцу жайнаш, цигахь йолу дуьнен тӀера а цхьана нах оьхуш, дуьнен тӀера массо а меттера нах оьхуш доьшуш йолу Азхар ерг, вуьшта Ӏелам нах бийцахь, вуьшта Ӏелам нах, мел бу цигахь муьлхха гӀала, шахьар, муьлхха гӀала, шахьар аьлча-м нийса хир дац, делахь дуккха шахьаршкахь. Цу цхьана шахьаре я цхьана гӀала хьо вахча, цигахь цхьаъ хилла ца Ӏаш Ӏелам нах, дуккха а Ӏелам нах болуш хьуна, цу цхьана гӀалахь, цхьана шахьарахь я цхьана юьртахь цхьана масех Ӏелам стаг карош хьуна болуш болу цу махкахь хьал муха ду хаьий шуна? Оцу махкахь, оцу Мисрехь, масала, до Суют олуш йолу меттиг ю, и цхьа гуттар а вукху агӀор дӀахьалвахча. Цу меттехьа нахана динах ца девзаш долу хӀуманаш аьлча, цунах теша а хала хир долуш. Динах гуттар а кӀезиг долу хаттарш, хьан пайхамар мила ву бохуш долу хаттарш цхьаьна ца девзаш нах бу-кх тахана а цхьана Мисрехь. Я до вожа агӀонаш дӀадахча вай цу Мисрехь, масала, и нах садаӀа оьхуш йолу меттигаш, Хургада, Шарм-ан-Шейх, цу агӀор дӀадахча. ХӀинца цигара дуьххьара Хьусни Мубарак олуш волу паччахь воьхна, цигара и гӀуллакх галдаьллачу хенахь, и маршо нахана яьллачу хенахь, миччахьана Ӏелам нах дӀасабаха, шайн дин, Ӏилма даржо аьтто баьллачу хенахьа, шайх Вахьида цу Мисрехь массо а меттехь довраташ хӀиттайойтуш, доврата и цхьа хан хӀоттийна, сиха хӀокху хан чохь, шин дийнахь, кхаа дийнахь, Ӏакъидатангахь, фикъхӀангахь жайнаш чекхдохуш, Ӏуьйранна сарралц дарсаш хуьлуш, иштта болх бара-кх. Иштта болх бара цо дин Мисрехь массанхьа а хӀоттийна, ша дӀавоьдуш, шен мутаӀеллимаш дӀасабохуьйтуш. Массо а шахьаршкахь, массо а гӀаланашкахь, ярташкахь массанхьа а дӀасакхача гӀерташ. Цу хенахьа, цу хенахь цхьа а дарс бохуш долу хӀума хезна а боцуш, шераш шайна дӀаихина меттигашка оцу хенахь кхечира-кх, масала, и Хургада ерг, Шарм-ан-Шейх ерг, цу агӀор йолу цу меттигашка. Цигахь бехаш мисархой, бусулба нах ма бу, амма динах дерг чӀогӀа генахь. Ткъа хӀара Суют олуш йолу меттиг кху агӀора ма гуттар телхина хьал. Пайхамар, хьан пайхамар мила ву аьлча, ИбрахӀим-пайхамар ву, ва Адам-пайхамар ву бохуш жоьпаш луш нах ма бу, тахана а цхьаьна. Тахана долуш долу хьал ду иза цигара. Ала гӀертарг, хӀинца вайна оццул Ӏилманца гуш болчу махкахь а цхьаьна оцу кепара хьал ду, и тавхьид дӀакхаьчна йоцуш, и динах дерг дӀакхаьчна доцуш, нахана девзаш доцуш. Иштта хьал ду оццул Ӏилма долчу махкахь а цхьаьна. ТӀаккха вай махкахь хӀун хила деза? Вай махкахь долу хьал муха хила деза тӀаккха? Вай махкахь долу хьал вайна девзаш ду-кх. ДӀасахьажахь нехан, дӀасаладогӀахь нехан хьоле, цу динах дерг нахана мел хӀун девза алий. До дийнахь-буса интернет чу хиъна Ӏаш, хевшина Ӏаш болу кегийрхой ца буьйцу вай. И кегийрхой уьш чӀогӀа кӀезиг процент ма ю. Уьш дерриге девза шайна бохуш, девзаш хӀумма дацара. Делахь девза шайна бохуш, и шайна девзаш хеташ, Цхьаъ дийца а гӀерташ, цхьа терминаш Ӏамийна, и къамелаш деш болу и кегийрхой, и чӀогӀа кӀезиг процент ма ю вай къоман юкъара. И 1-2 процент елахь кхин бан ма бац уьш. А кхидӀа къам ду, диснарг къам ду. Цу къоме хьажахь, цу къоман юкъахь нийса ламаз дан хууш верг маса каро хьажахь хьайна. Вай до дехьа дешар юкъахь вай ма-дийццара, ла илаха иллаллах бохуш долчу дашан нийса маьӀна девзаш верг маса каро хьажахь хьайна. Цу дашан чулацам, цу дашах лууш дерг, цу дашан юкъадогӀуш дерг, цу дашан юкъахь ахь лардан дезарг, и цу тайпа деш девзаш вай бийца а ца буьйцу. Деккъа нохчийн маттахь ла илаха иллаллах бохуш долчу даша нийса маьӀна схьадаккха хууш верг маса каро хьажахь хьайна. Хьуна дукхах болчара цу дашан дийр долу маьӀна Аллах воцург кхин Дела вац. И маьӀна дийр ду-кх цара хьуна. Ткъа и цуьнан маьӀна дац. И цуьнан нийса маьӀна дац. ТӀаккха жахӀлал яц вай муха олу? Нахана динах дерг девза, я нахана дӀакхаьчна, нахана тавхьид йовзна, нахе дуьйцуш лаьтташ ду, ахь муха олу иза? Мичахь бу и дуьйцуш берш, и довзуьйтуш берш? И шаьш дийца, и довзийта, шайна и девзаш берш мичахь бу цкъа дуьххьара? Шайна и девзаш мукъане мичахь бу? Ас дерригенах бӀаьрзе ду дуккха адам. Къаьсттина кегийрхой. ХӀара лазар кхетта болу кегийрхой я чӀогӀа бӀаьрзе ду ас дерригенах. Ас дийнахь-буса цу интернет чу хевшина Ӏаш болу, тӀаккха шайна цу чохь и шаьш кегош, гуш тӀеӀитталуш долу хӀуманаш, и шаьш, ас тӀе ма-Ӏиттадаллара шаьш кегош дохкуш, хӀокху эфир чу доьлхуш, вукху эфир чу доьлхуш, ас дехьа-сехьа каналаш чу кхиссалуш, и цхьа гӀовгӀа йолл-йолчий дӀа а гуллуш, цхьа гӀовший къийсамаш болл-болчий, гӀовший тӀера жижигаш мел дуучий дӀа а гуллуш, шаьш Ӏаш хилча, и шайна хезаш долу хӀокху чу бевлча, дехьа чу бевлча шайна хезаш долу хӀуманаш, уьш хезаш къам ду аьлла тарло царна. И шаьш санна ладугӀуш даций къам, и шайна хезарг къоманна хезаш даций, а цунах кхета хьекъал а доцуш болу кегийрхой буй, царна иштта тарло иза. ТӀаккха цу тӀера кхидӀа церан къамел хуьлу-кх. Церан кхетам хуьлу-кх, церан хьежам хуьлу-кх. Нахе дӀакхаьчна ша дерриге девзаш ду, тавхьид девзаш ю, Къуръан дӀакхаьчна. Ахь хӀун Къуръан дуьйцу? Хьаьнга кхаьчна Къуръан дӀа? Ӏункур дерзийна ахь Къуръан кара дӀаделча, и Ӏункур ду-дац хуур долуш маса процент ю вай? И Ӏункур ду-дац хуур долуш маса процент ю вай? Дукхах йолу процент ю я кӀезгох ерг ю? Шеко яц вайн массарна ма хаьа, дукхах йолчу процентана ахь Къуръан Ӏункур дерзийна кара дӀаделча, и Ӏункур ду-дац а хуур дац. Дукхах йолу процентана. ТӀаккха ахь хӀун Къуръан кхаьчна боху царна дӀа? Къуръанан маьӀна дац вай матте хӀинц-хӀинц бен арадаьлла а. И Къуръан дӀа ма даьллан долуш долу уггар хьалхара долу хьадиси жайна Сахьихь Бухари хӀинца даьлла а дац вай матте. Сахьихь Муслим даьлла а дац вай матте. Сунан Аби Дауд, Сунан Тирмизи, Сунан Ибн Маджа, Сунан Насаи даьлла а дац вай матте. ХӀара ялх жайна дуй ца хаьа хьуна, цу хьадис Ӏилмангахь уггар коьрта бух. Дукхах долу дин, вай лелош долу дерриге суннат дерг, кхидерг, ламазах, мархах, массо а хӀуманах дерг а, дукхах дерг а, хӀокху ялх жайни чуьра схьаоьцуш дуй, хьадис агӀо дуьстича, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа. ХӀокху ялх чуьра доцуш долу хьадисаш кхидӀа иштта дукха хуьлуш дац. Дукхах болу бух хӀокху ялх жайни чохь ду. ХӀокху ялх жайнах цхьа жайна а вай матте даьккхина дац. Ахь хӀун дин кхаьчна боху нахана дӀа тӀаккха? Ахь хӀун Ӏакъидат кхаьчна боху нахана дӀа? Ахь хӀун хьадис кхаьчна боху? Ахь хӀун тавхьид кхаьчна боху? Маса тавхьид жайна ду вай матте даьккхина? Ахь дагардийр ду, хӀара кхидерг аьлла, масала, цхьа матнашкахь цхьа доца яздина долу жайнаш. И хьаэций дӀадешахьа, цу жайнах хьо хӀун кхета? И дуьйцуш волу хьо ца кхета цунах цхьа а хӀума а. Цуьнан кхетам схьабоккхуш, масала, кхо бух жайна, Саласат усул, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаби вай матте даьккхина ду, эр ду-кх ахь, масала. Даьккхинехь, хьаэций дӀадеший, хьо цунах хӀун кхета дийцахь? Хьаэций дуьххьара дуьйна ахь чекхдаьккхича, хьо цунах кхетар волу хӀума, ийманан бахш, исламан бахш бохучух кхетар ву хьо, цхьа диъ хаттар, кхо хаттар бохучух кхетар ву хьо, масала. Кхин хьо кхета хӀума дац-кх цигахь. А цу Саласат усул бохуш долу жайнанна Ӏарбошна юкъахьа Цуьнан кхетам схьабоссуш яздина мел жайнаш ду хаьий хьуна? ХӀора шайхо ша-ша бен ца яздо а моьттуш. И декъа яздина чекхдаьлла дац, и хӀора шайхо ша-ша бен ца хьоьху а моьттуш, хьоьхуш йина видеош ю хьуна, иштта йина аззаца охьадехкина дарсаш ду хьуна. А мичахь ду и дерриге? Масала, цхьа саласат усул, и кхо бух олуш ду, цхьа жайна схьалаьцча боху вай. Иза болх, Китабу Тавхьид хьалацахь, Навакъидул Ислам лацахь, Ситтату усул лацахь, Къаваидул Арбаъ лацахь, кхин муьлхха а жайна Васитийя лацахь, башхалле Тахьавийя, Сунану имам Барбахари, ва Шарху Сунна, Усулу Сунна, муьлхха а Ӏакъидата жайна схьалацахь. Иттанашкахь, баьӀнашкахь карор ду хьуна, цу тӀе цуьнах кхетош Ӏелимнехан видеош, цу тӀе кхетош Ӏелимнехан аззаца дина дарсаш, цуьнан яздина дина шархьанаш, иттанашкахь я баьӀнашкахь карор ду хьуна. Муьлхха жайна хьалаьцча, цу хӀора жайни хьокъехь. А вай маттахь цхьаллиг цхьаъ дац. Вай маттахь цхьа дагардан нийсса 10 пӀелг тӀехь дагардахь. Цу тӀе кхин цхьа 10 пӀелг безахь, кхин билггал безар бац хьуна Ӏакъидат жайнаш. Вай матте даьхна долу дерриге а гӀошах тоьхчий, 20 пӀелг тӀехь паргӀат дагардалур ду хьоьга. Кхин сов дац хьуна. ТӀаккха и дерш а муха ду, деккъа доцца яздина долу, берашна дагахь Ӏамо яздина долу жайна цуьнан хьабаста кхетам-м дукха боккха ма бу. Ара вай матте даьккхинарг хӀун ду, деккъа цхьа матн ю-кх. Цуьнах ахь дӀаешча, хьо кхин цуьнах кхета хӀума а дац. Хьо цуьнах кхин кхета хӀума а дац. Масала, вай академи дешар юкъахь чекхдаьккхина долу Аль-Бидая фи Ӏилмил Ӏакъида олуш долу жайна, шайх Вахьица яздина долу шолгӀа жайна вай цу чохь чекхдаьккхина долу. Вай матте даьккхина ду-кх вай иза. И жайна схьа а эций, дӀадеша а дуьххьара дуьйна чекхдаьлла, цӀа охьахиъна дӀадешшал бен доккха а дац хьуна иза. И дӀадеша, хьо цунах хӀун кхета, хӀун пайда оьцу ала? Кхетам кхетар ву хьо иштта, элчан билгалонаш, элчанаш, малайкаш аьлча цхьа мелла аьттачу кепехь яздина хиларна, кхетам кхетар ву хьо. Амма Ӏакъидатангахь цо хӀун пайда бели хьуна? ХӀун деа цо хьуна? ХӀун тӀетуьйхи цо хьан Ӏакъидатангахь аьлча, цо хьан тӀетоха хӀума дац-кх. ХӀунда аьлча деккъа жайна ду хӀара, деккъа муха эр ду, доцца яздина ду хӀара, хьуна цо хьадохьуш хӀума дац. Амма вай да цуьнан кхетош дарсаш дӀадаьхьира, иза муха даьхьира, сиха долуш, ханна йоца йолуш. Цуьнан хӀора жайнан шен хӀоттийна, шен дарсан шен барам болуша, сиха довла гӀерташ, мелла сиха тӀех довла гӀерташ, дах ца дала гӀерташ деша, иштта доллушехь 30, 31 дарс хьалакхийтира вай. А цаьрга ладогӀа тӀаккха цу жайни чу биллина болу кхетам хӀун бу девзар ду хьуна. Деккъа жайна цкъа хьа а эций дӀадеша, айхьа Ӏакъидат бохуш долчу хӀуманга айхьа мел пайда оьцу хьажа. ТӀаккха аса дарсашка ладогӀий, тӀаккха и Ӏакъидат бохучуха, я вуьшта аьлча, аса жайнан чу биллина болу пайда ма бай вай дӀабуьйшуш берг. Аса жайнан чу биллина пайда мел бу хьажа. Ала гӀертарг хӀун ду? ХӀокху кепара деккъа адам кхетар доцучу кепара ду и вай матте даьккхинарг а. Масала, вай матте даьккхина 10-20 жайна ду вай алахь. И даьккхинарг а иштта нахе пайда эцалур боцуш долчу кепара даьккхина ду. Цуьнан кхетамаш схьабош, цуьнан шархьаш деш, Ӏелам наха цунна дина долу шархьаш царний вай матте даьхна дац уьш. И хьал доллушехь, муха олу вай тӀаккха нахана Ӏилма дӀакхаьчна, нахана тавхьид дӀакхаьчна, Къуръан дӀакхаьчна, хьадис дӀакхаьчна, хьуджат хӀоьттина даьлла, мичара дуьйцу вай иза? Билггал я бӀаьрзе вай дацахь, я билггал ваьшна хаа а хууш, харцо юьйцуш вай дацахь, кхин агӀо бац. Кхин дийца, кхин муха агӀор дийца деза, я кхин мичара дийца деза, цунах ца кхета вай. И ду-кх вай кхузахь дуьйцург. И ду-кх вай кхузахь дуьйцург. ХӀара къамел деш волу хӀара мичара цхьа къамел деш ву хьажахь цуьлла. ХӀара къамел деш волу хӀара шайх Ахьмад Фарид Мисрера схьа деш долу къамел ду хӀара. А Мисар вай массарна гергахь Ӏилман мохк бу-кх. Ӏелам нахах буьзина, Азхар, жайнеш, ва цигахь Ӏилман агӀо, цигахь дерг. Цигахь баргар бан Ӏелам нах, мел дукха бу уьш. Цу хӀора Ӏелам стеган мел дукха мутаӀеламаш бу. И дерриге долуш болчу, цу махкахь вехаш волчу кху шайх Ахьмад Фарида бехказло яц бохуш цхьа хӀуманаш дийца боьлла, цхьаболу мутаӀеламашна юкъахь и къамелаш даьржина, боху цо. Церах цецвуьйлуш бах цо дуьйцуш ву хӀара, и кхидӀа дуьйцуш верг. Бехказло яц, муха эр ду, и шариӀат нахана къайладаьлла. Вай и харцонаш яьржина, бидӀаташ даьржина, цакхетамаш баьржина, суннат нахана бидӀат ду моьттуш, бидӀат нахана суннат ду моьттуш йолчу замангахь, ас дерригенна тӀехула вон Ӏелам нах, харцонаш юьйцуш болу дешна наха, нахана ширканаш даржош, и ширканаш хаздина, церан тӀаьхьа ленаш, цуьнан хьукма а шаьш шайна девзаш боцуш болу. Ткъа нийсонна охӀлуне вай хьовсича, нийсонна, нийса Ӏакъидате, нийса Ӏакъидат дӀакхачаре, довзийтаре вай хьовсича, уьш чӀогӀа кӀезиг ма бу, боху цо. Уьш нахана и шайн гӀуллакх дӀакхачо, и шаьш дуьйцуш долу даӀват, и нийса тавхьид, нийса Ӏакъидат дӀакхачо, уьш гӀийла ма бу цу гӀуллакхана. ХӀунда аьлча шайн замангахь массанхьа кхачо, вай тохара ма-дийццара, вай махкахь, масала, шариӀат дӀахӀоттадо вай алахь, хӀора юьртан дӀасавекъа цхьацца дешна стаг ма вац вай хила ма-везза къеда хӀотто, масала. Хила ма-веззара шарӀ девзаш, хӀара къеда хӀотто мигар ву аьлла, Ӏилман дарже кхаьчна стаг ма вац вай дӀахӀотто. ХӀора юьртан дӀасавала цхьацца а вац вай. А хӀора юьртан цхьацца дӀасавелча тоьар вуй иза аьлча, вац дера-кх. Цуьнга цхьаллиг цхьа хӀума далур дац, и цхьанна метте вогӀалур вац. Цуьнга цхьа а хӀума кхехьалур дац дӀа, цхьана стаге, цхьана юьртан. И кӀезиг ву инзаре. Амма и мел кӀезиг валахь, ца торе верг ву, ма ву и цхьаъ хьала охьа. Цаьрга рузба дайта, ламаз дайта, ца торе верг ма вай и цхьаъ. И цхьаъ а вац вай хӀора юьртан дӀасавала. ТӀаккха мел декъаза ду вай хьал, мел жахӀлалли чохь ду вай хьал. ХӀокху кепара жахӀлалли чохь вай доллушехь, хӀара дерриге хьал ца гуш, хӀан-хӀа, яц, цхьа жахӀлал девзаш ду нахана дӀакхаьчна, дин девзаш ду массанхьа, бохуш долу къамел, ахь ойла йой цуьнан, сурт хӀоттадой ахь цуьнан, мел Ӏовдал къамел хила деза иза. И къамел деш верг я баккъал Ӏовдал стаг хила веза иза, я баккъал ша хӀун дуьйцу а хууш, шен цхьа Ӏалашо йолуш харцо юьйцуш хила веза иза. Кхин кхоалгӀа агӀо бац цигахь. И баккъал Ӏовдал кхетам боцуш стаг и вацахь, кхин кхоалгӀа агӀо бац цигахь. Ахь мел лехча а бац цигахь кхин кхоалгӀа агӀо. Гуш дац хӀара дерриге хьал. ХӀара къамел деш волу хӀара Ӏелам стаг. Цу Ӏеламнехан махкара схьа кхо хӀара къамел деш хилча, вийца вай махкахь цхьа Ӏелам стаг воцуш болчу махкахьа, вай муха олу и Ӏилма дӀакхаьчна, и тавхьид дӀакхаьчна, и Къуръан, и хьадис, и хьуджат дӀахӀоьттина даьлла, вай муха олу иза? Нахана ла илаха иллаллах бохуш долчу дешан маьӀна ца хууш болчу нахана тавхьид дӀакхаьчна вай муха олу? Къуръан дӀакхаьчна вай муха олу? Нийса суннатехь ламаз эца ца хууш болчу нахана вай муха олу и дӀакхаьчна? Ахь хаьа хьайна багӀий? Схьадийцахьа суна ас хӀинца. Хьаллатйо-кх хьан микрофон. Схьадийцахьа хьайна суннатехь ламаз дуьххьара дуьйна чекхдаллалц суннатехь ламаз иштта эца деза алий. Суннатехь нийса ламаз эцар схьадийцахьа, и ахь мел олуш долчу хӀуманна суна тоьшалла схьадалош. Хир вуй вайна юкъахь цу тайпа верг? Хилахь цхьаъ, шолгӀаниг карор вуй вайна? Дера вац кхин. Вайна хаа а ма хаьа, дукха дика. Нийса ламаз дан хууш, и ламаз эцначул тӀаьхьа, Аллаху акбар аьлла дӀадихкинчу тӀера, ассаламу Ӏалайкум аьлла, и ламаз дерза даллалц. И нийса муха дан деза, хьала охьатаӀар, хӀора олуш дерг, кхидерг, хӀоранний цу хӀора хӀуманна шен бух балош. Схьадийцахьа нийса ламаз муха дан деза. Вуй вайна юкъахь и хууш стаг? ТӀаккха ахь хӀун тавхьид кхаьчна боху нахана дӀа? Ахь хӀун дин кхаьчна боху нахана дӀа? ХӀун Ӏилма девза боху ахь нахана? ХӀун дин девза боху ахь? ХӀун Къуръан кхаьчна царна? ХӀун хьадис кхаьчна царна дӀа? ЧӀогӀа тамашийна болх бу-кх хӀара дерриге ца гуш хӀокхунах бӀаьрзе хилар. И инзаре болх бу-кх хӀара дерриге ца гуш Дала и нур дайина хилар. ХӀун ду нахана кхаьчнарг? Дийца хӀума дац-кх хьан, мел хьуна лиъча а. ХӀун ду и нахана девзаш дерг? Мичахь ду и царна девзаш дерг? Нийса ла илаха иллаллах маьӀна ца хууш болчу нахана, нийса ламаз эцар а, ламаз дан а дийца, цунах дала жоп боцуш болчу нахана, ахь тавхьид дӀакхаьчна, тавхьид евзаш ю, йовза аьтто а бу, цундела нахана бехказло яц ахь баха. И мичахь кхаьчна дӀа? Цу тавхьидан бух бац и ла илаха иллаллах. Цу ла илаха иллаллах нийса маьӀна ма ца хаьа вай дукхах долчу къоман, масала. Вай дукхах, вай къам схьалаьцча дукхах долчу адаманна вай къоман юкъахь нийса маьӀна ца хаьа ла илаха иллаллах. А вай даржашкахь дуьйцуш лаьтташ ду цуьнан чулацам, цуьнан иштта дӀа, цунах хоттаделларг. Нийса цу дашан маьӀна ца хууш долчу нахана, цуьнан чулацамашший, цуьнан къоргенашший, цуьнах хоттаделлашший, и дохорашший, уьш хьанна хаьа? Уьш хьанна хуур ду? И дерриге улле ма дац тӀаккха. ХӀара дерриге ца гуш, хӀокху дерригенах бӀаьрзе долуш, муха хуьлу тӀаккха оццул кхетам боцу адам? ДӀакхаьчна нахана, девза дерриге а, хьуджат хӀоьттина даьлла, Къуръан дӀакхаьчна бохуш, муха хуьлу? Муха хила деза цу кепара? Къуръанан маьӀна вай хӀинца ма-аллара, хӀинц-хӀинц бен, вайн девзаш ма ду, арадаьлла а дац. А дика ду, маьӀна-м арадаьллера. ХӀинца и маьӀна схьа а эций, цу Къуръанан дина долу маьӀна схьа а эций, доьшуш дӀагӀо хьо цхьа 10 кехат деша а деший, хьо хӀун кхета цуьнах дийцахьа? И вай матте даьккхина хиларам и чӀогӀа мехала ду. Амма ахьа дӀадешча, хьо цунах 10 кехат ахь дешча, хьо кхеттарг хӀинца дӀаяздехьа аьлча, цхьана кехат тӀе яздан а хӀума хир ма дац хьан. Иштта къамелаш, дешнаш девзаш ма ду хьуна, иштта хӀара хилла, важа хилла бохуш. Амма хӀун пайда бели цо хьуна? ХӀун тавхьид Ӏами цо хьуна? ХӀун Ӏакъидат йовзийти цо хьуна? ХӀун ширках херви цо хьо? ХӀун бидӀатах генаваьккхи цо хьо? Бохуш дерг иштта кхеташ ма дац иза. И вай матте даьккхича цуьнан деккъа маьӀна, даьккхича деккъа оцу аятан деккъа тӀехула дешнийн маьӀна ма ду и даьккхинарг. Кхеташ ма дац и адаман. Цхьа мелла а пайда хила хьа, амма цуьнан Ӏакъидат йовзуьйтур йолуш, цуьнан тавхьид йовзуьйтур йолуш, цуьнан дин довзуьйтур долуш кхеташ ма дац иза. Ахь оьрсийн маттахь схьаэцна дешча, я кхечу маттахь эцна, вай маттахь эцна дешча. ТӀаккха и кхето хӀун деза цу тӀе? И кхето цу тӀе тафсир деза-кх. А тафсир дуй вай матте даьккхина? Цхьа а дац. Тафсирах дукха хенара дуьйна вай юкъахь, масала, Джалалайн олуш долу тафсир ду-кх вай, вай махкахь, вай доьшуш болчарна юкъахь гӀарадаьлла, даиман лоруш, массара а лоруш, лелош. Оццул дукха хенара дуьйна вайна юкъахь лелош и доллушехь. Цу тафсираш юкъахь уггаре жима тафсир и доллушехь, цхьана том чохь бен доцуш. Цуьнан маьӀна-м дац вай матте даьккхина. Цуьнан ур-атталла видеош йина я аззаца дарсаш дина, дуьххьара дуьйна чекхдаллалц. Иза а-м дац цуьнан. ТӀаккха нахана хӀун дӀакхаьчна боху? Иза хилча а цу, и Джалалайн уггар лахара болу баларам бу вай схьалоьцуш берг. И уггар лахара болу баларам вай тӀекхевдича а, и хилча а, цу Джалалайно ма вац хьо Къуръанан маьӀнах кхин сов башха кхетош хӀума а. ЧӀогӀа доца дина, юкъара цхьацца юкъа дешнаш бен кхоссар бен кхин хӀума доцуш, доца дина тафсир ма ду иза. А тафсираш 10 том, 15 том, 20 том тафсираш ма ду вайн. Ибн Касир дерг, ТӀабари, Къуртуби, иштта дӀа. Церах цхьа а тафсир вай матте даккхар ахь хӀунда дуьйцу, иза дукха генара гӀуллакх ма ду. ХӀара цхьана том чохь долу, оццул хенара дуьйна вайна юкъахь, вай махкахь массара къобалдеш лелаш доллушехь, и Джалалайна а цхьаьна даьккхина а ца хилча вай матте. Дукха ду хӀара дийца агӀонаш, дукха ю инзаре. ХӀокху кепара долуш долчу хьолан юкъахь нахана дин дӀа а кхаьчна, тавхьид кхаьчна, Къуръан кхаьчна, хьадис кхаьчна, хьуджат дӀахӀоьттина даьлла бохуш деш долу къамел, цу къамелал а сонта къамел хӀокху дуьнен чохь ца карадо-кх суна, мел чӀогӀа лехча а. Кхета а ца кхета со и къамел дечарах. Ванах бу те хӀорш боккъал оцу кепара эцна дӀадахана, сонта хьекъал, кхетам боцу нах? Я бу те хӀорш шайна хаа а хууш харцонаш юьйцу нах? Кхин кхоалгӀа ванах хӀун агӀо хир бара те цигахь аьлла, талла гӀоьртича, ойла гӀоьртича, цигахь кхин кхоалгӀа карош агӀо боцуша, и ши агӀо бен ца хеза цигахь. Цу шиннах уггаре а кӀеда болу агӀо къаьхьа бу. Цу шиннах уггаре а дика болу агӀо муьста бу. Амма и хьал вайна юкъахь долуш ду-кх. И хьал вайна юкъахьа, и лазар вайна юкъахьа лаьтташ ду-кх. ТӀаккха иштта дӀа дех ду-кх. Цу Ӏилман махкара Ӏелам стаг деш долу къамел ахь вай махкара царний дустахь, дуккха а хӀуманна нагахь ойла кхетам балахь, ойла хӀума карор ду хьуна дуккха а. Дуккха а хӀара вай ма-дустара дуста хӀуманаш, вай цхьа доцца ойла самеккха, аьлла масалш даладо. КхидӀа и ойла самаяьллачул тӀаьхьа, и дуста хӀуманаш декъа вай дуьстинчунна тӀехь чекхдолуш дац хьуна, уьш кхидӀа дуккха а ду хьуна дуста. ДӀадуста ахь кхидӀа. Ехьа ойла цхьа жиммал самавала хьажахь. ТӀаккха кхидӀа боху: «فعدم العذر بالجهل», ткъа ца хаарна бехказло яц бохуш дерг, и хӀун ду хаьий хьуна? يعني, цуьнан маьӀна: «إكفار أكثر العوام», дукхах болу Ӏилма доцу нахана такфир дар ду-кх иза. Ӏилма доцу нахана такфир дар. «وعامة الدهماء والطغام», дукхах болу хьалхабевллачарна, тӀаьхьахӀиттинчарна такфир дар ду-кх иза. «وكان الأولى», цкъа кхунах тӀех довлий. ХӀара ша жайна бехказло, ца хаарна бехказло ю аьлла, иштта цу цӀарца царний хилар аьлла дуьйцуш яздина ду. ТӀаккха цхьаберша мелла ца кхетача нисло и бехказло йийцарий, и такфир дийцарий, уьш цхьа бес-бесара хӀумаш долуш санна хетало. Амма иза цхьа хӀума ду. Цхьа хӀума бохург хӀун ду? И бехказло яц бахарна тӀера ду и такфир. Бехказло яц бохуш долу къамел дуй, цу тӀера ду и такфир. ЧӀогӀа хаза доцца элира кхо кхузахь. «فعدم العذر بالجهل», и бехказло ца хаарна, ца хуучунна бехказло яц бахар дуй, иза хӀун ду цуьнан маьӀна аьлча, «إكفار أكثر العوام», дукхах болу Ӏилма доцу нахана такфир дар ду-кх. Вуьшта аьлча, вай къоман, вай къам схьалаьцча, вай къомах дукхах долу адам дуй, уьш кафир ду. Вай миллион далахь, цхьа 700 эзар, 800 эзар адам кафир ду, и висина волу 100, 200 эзар хила там бу валахь бусулба. Ма-дарра аьлча, аццул а хуьлуьйтуш белара уьш. Аццул а ма бац хуьлуьйтуш берш. И шаьш цхьа гулъелла йолу цхьа кучк йоцург кхин хуьлуьйтуш ма вац бусулба стаг. И ду цо деш дерг. И бехказло яц бохуш къамел дӀа ма доладеллехьа, хаа ду хьуна цу тӀехьа дерг такфир дуй. Бехказло яц бахара, цу тӀехьа дерг такфир ду. И бехказло яц бахарна тӀера дӀадолалуш ду и такфир. Бехказло яцахьа, тӀаккха цу ширкан чу ца вуш, цу куфралли чу ца вуш верг чӀогӀа кӀезиг, чӀогӀа инзаре чӀогӀа кӀезиг карор ву хьуна. ТӀаккха бехказло яцахь, цу чу мел вуш верг кафир, мушрик хила веш ву, и цундела, и вай ма-аллара, и церан цхьа кучк йоцург, кхидӀа верриге царна кафир хуьлу-кх. И иштта дӀакхайкха а ца до цара, массара массо а кафир ву шаьш доцурш бохуш. Церах цхьа гуттар а шен лардан дезарг лардан ца хуучара-м хаьа вайна, гина вайна кхайкхош иштта дӀа. Амма цхьа мелла говза чекхбовла гӀертарш буй хьекъалца, царна юкъара чекхбовла гӀертарш, церан кхетамашкахь иза кхетам шайн балахь а, амма нахе дӀа ца кхайкхадо цара иза. Нахе дӀа а до цхьа Ӏедал балхахь, ши цхьа вукху хьанна деш, ши Делочуьнга доьхург аьлла, иштта цхьа мелла и го жима бан гӀерта уьш. А вуьшта царна гергахьа и го, цу гона юха такфир ца деш верг, и ша верриге кафир волуш. И кхетам болуш, и Ӏакъидат йолуш лелаш а, и Ӏакъидат вайна юкъа яржош а, яржийна Ӏаш ма бу. Лаьтташ долу, долуш долу лазар и ма ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: «وكان الأولى بهؤلاء», мелхо а царна воле дара-кх, «أن يبذلوا جهدهم في الدعوة إلى الله», АллахӀан некъе кхойкхуш даӀват деш къахьегар. «وإقامة الحجة على عباد الله», АллахӀан лайшна билгалдеш. И цара леладахьара, и дара-кх царна цуьллий воле дерг. Нахана тӀехь хьукманаш дан ца гӀерташ, нахана бехказло юй, яций бохуш, и царна хӀара ялсамани, важа жоьжахати бохуш, нахана билеташ декъа ца гӀерташ, цуьллий воле дерг, нахана и даӀват даржош, цу тӀехь къахьегахьара, нахана и билгалдеш, цу тӀехь къахьегахьара, и дара-кх царна воле дерг боху. Ванах, и до хьенех, кафир вуй, ваций бохуш дерг и кегочул а, и хьенех лаххара барам галваьлла вуй гуш ма дай хьуна тӀаккха. И кафир вуй, ваций хьо вийца гӀерташ валахь, шеко йоцуш галваьлларг ву-кх иза. ТӀаккха и галваьлларг валахь, и нисван хьажахь хьо. И кхетаван хьажахь хьо. Цуьнан довзийта ахь Делан аяташ, пайхамаран хьадисаш, Ӏелимнехан дешнаш, массо а агӀор дийца ахь цаьрга. ХӀара вай аьлча-м ма олу: хьаьжна гӀуллакх ца хуьлу, ла ца дугӀу, тӀе ца лоцу. И кхетар волуш вац, эрна ду цаьрга дийцича. Ванах, эрна ду цаьрга дийцича, и кхетар волуш вац бохуш, хьо делалле тӀе кхийдаш ма ву. И хӀун ду? И пайхамаран хьадисехь хьарам бина болу болх ма бара иза. Мел хьо кафир волуш валийта кхерам болуш болу болх ма бу иза, хӀинца ахь буьйцург. Ахь муха кхета хьо делалле тӀе, хьуна юха а и нислур волуш ву вац. Хьуна юха а и кхетар волуш ву вац. Ахь муха бо и сацам, хьенех кхетар волуш вац, цуьнга дийцича эрна ду? Ахь муха бо и сацам? Муха бо ахь иза? Мичара хиъна хьуна иза? И кхетар волуш ваций, я и кхетар волуш ву, Лавхьул-Махьфуз чу хьаьжна хьо? Я делал ду хьоьгахь и хаа? Я Жабраил-малайко дийцина хьоьга? Мичара даьлла хьуна иза? И дерриге а дац. Дацахь, хьо делалле тӀе кхийдаш-м ву. Хьо делалле дӀакхийдаш ву, хьан болх кхераме бу. Дийцина, дукха дийцина. Мел дийцина ахь? Маса бӀе шарахь дийцина ахь? ХӀун 100 шо? Дика ду тӀаккха. Маса 10 шо дӀадаьлла хьан? ХӀун 10 шо? Маса шо дӀадаьлла хьан? ХӀун шо? Маса буттахь дийцина ахь? ХӀун беттанаш, хӀун кӀирнаш дуьйцу ахь? ХӀун денош дуьйцу ахь? ХӀун сахьташ а цхьаьна дуьйцу ахь? Ацкъа а цхьана ца хууш, ког тасабелла, къамелехь дийцина. Дика ду, кхин сов дийцинарш а хуьлу, беттанашкахь дийцинарш а хуьлу, масала. Шаре, шина шаре, масала, дийцина ша бохуш берш а нисбала там бу. Я кхин и шераш жима сов дерш а хир бу, цхьа кӀеззиг бен ца хилахь а. Амма тӀаккха ахь бина болу сацам дукха хьалхе ма бу. Инзаре дукха хьалхе ма бу ахь бина болу тӀаккха и сацам. ХӀунда аьлча Нухь-пайхамар 950 шарахь нахана дийца а дийцина, тӀаккха элира: «ХӀорш кхеташ бац». А цо дийца а муха дийцира? Дийнахь а, буса а, къайлах а, къулах а, хезехь а, массо а агӀора а. Оццул доӀуш са а доцуш дийцина волу Нухь-пайхамар мел хан чохь? 950 шарахь. ТӀаккха хӀара нах, я АллахӀ, кхеташ бац. ТӀаккха элира-кх, тӀаккха бира-кх и сацам Нухь-пайхамар. А ахьа 950 шо-м вай дуьйцур дац, 950 бутт а я кӀира а вай дуьйцур дац. 950 де мукъане даьккхиний ахь и нахана дуьйцуш. И кхетар вац, и цуьнга дийцича эрна ду бохуш волчу стаге дуьйцуша, 950 де мукъане даханий хьан дӀа. Шо, бутт, кӀира ца дуьйцу вай. 950 сахьтехь мукъане дийциний ахь? Ца дийцина, иза я важа а ца дийцина. ТӀаккха ахь хӀун дуьйцу? Ахь муха бо и сацам? И кхетар волуш вац, и эрна ду цуьнга дийцича, цо тӀе ца лоцу, цуьнан чекх ца долу. Ахь муха дуьйцу иза? Ахь муха бо и сацам? Мича тӀера бо ахь и сацам? Ца бо ахь и сацам Делан динехь хьайна цхьа а бакъо йолуш-м. Делан динехь хьайна дало цхьа а масал долуш-м пайхамаршкара, элчанашкара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайгара бо-кх ахь хьайн дегӀан лаамаца и сацам. Амма волий дерг хӀун дара цу тайпа болчу нахана? И шайн и энерги юй, и нахана такфирш деш, нахана хьукманаш тӀедохкуш йойуш йолу энерги яц, и энерги цуьлла а нахана и дин довзуьйтуш, нахана цу динах дерг билгалдоккхуш яйъинехьара и энерги, и яра-кх царна цуьллий, и дара-кх царна цуьллий волий дерг, боху. Хьенех кафир гуш вуй хьуна, масала? Хьуна и вуй, ваций аьлла хетарш хьахийра вай, иза ца дуьйцу вай, гуш ву хьуна и кафир. Валлахь, ахь буцалла буй цуьнах? Кафир ву иза алий, хьайн кофе мала ца воьдуш, цуьллий ахь бусулба ве цунах кафир валахь. Хьо мел хьаьжна и бусулба ван, мел хьегна ахь цуьнца къа, мелхо а и ширкаш деш, цу ширканга нах кхойкхуш болу нах, масала, вайна дуьхьал беш чул белхаш, и царна дуьхьал беш а ца карадо-кх хьуна. ТӀаккха кхидӀа дерг хӀунда дуьйцур ду? Вай, масала, ширкаш деш дац, лаххара барамма а, дерриге вай бехке деш дерг а, и дукхах болчу Ӏеламнаха ю бохуш йолу бехказло вай ю аьллера аьлла, бехке деш ду вай. Дика ду. Ширкаш деш ма дац вай, я ширканга нах кхойкхуш ма дац вай. ТӀаккха вай я дитина, и вай галдойла далахь а, вайла галбевлла бац тӀаккха и ширкаш деш берш, и ширканга нах кхойкхуш берш. И белхаш вайна дуьхьал ца беш, вайна дуьхьал ца кечъеш видеош, йозанаш, Telegram, ВКонтакте, кхийолу гуламаша, группанша вайна дуьхьал ца еш. ХӀунда ца йо уьш цкъа мукъана и ширкаш деш, и ширканашка нах кхойкхуш болчу нахана дуьхьал? Бала а бац цу агӀор дӀахьажа а. Цига цкъа комментарий язо а ур атталла. Кхин сов дерг дуьйцур дацара, бала а бац. ТӀаккха хӀун нийсо езар, я хӀун бакъо эшар ду иза? Муьлхачу хӀуманна сагатдар, хӀун динан сагатдар ду иза тӀаккха? Цундела гӀуллакх жима тидаме ойла ян дезаш, само ян дезаш ду. ТӀаккха боху, воли дара царна иштта. И шайн болх цуьллий а цара бахьарий, Делан дине нах кхойкхуш, нахана Делан лайшна динах дерг билгалдоккхуш, иза ма дара царна воли, хӀунда аьлча, аьлла, Къуръан чуьра аят даладо цо кхидӀа: «ليهلك من هلك عن بينة», хӀаллакьхуьлуш верг билгалонца хӀаллакьхилийта, «ويحيى من حي عن بينة», денван ша вехаш верг билгалонца хилийта. «وإن الله لسميع عليم», ткъа АллахӀ хезаш а, хууш ву-кх. وهذا ولا شك هو الأولى في حقهم. Церан хьокъехь кхара дича воли дерг и дара-кх, цхьа а шеко йоцуш. والأنفع لدينهم ومعادهم. Шайн динанна а, эхартанна а пайде а дара-кх царна иза. فأتباع الرسول صلى الله عليه وسلم, Элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀаьхьабозучарна, тӀаьхьабозуш берш, مكلفون بالدعوة إلى دينه. Цуьнан, цу Элчан тӀаьхьабозучарна тӀедиллина ду-кх цуьнан дине нах кхайкхар. Цу АллахӀан дине нах кхайкхар. Цу Элчан тӀаьхьабозучарна тӀедиллина ма ду иза. كما قال تعالى في حقه, лекха волчу АллахӀа цу Элчан хьокъехь ма-аллара, цо бохуш: أدعو إلى الله, ас АллахӀан новкъа кхойкху, على بصيرة, билггал долчу Ӏилман тӀехь ву со. على بصيرة أنا ومن اتبعني, билггал долчу Ӏилман тӀехь ву со, суна тӀаьхьахӀоьттинарг а. Иштта кхойкху ас. Билггал долу Ӏилманца. Аса а, суна тӀаьхьахӀоьттинчо а билггал долу Ӏилманца АллахӀан новкъа кхойкху нах бохуш болу некъ ма бу цу Элчан некъ. Вуьшта аьлча, кху аято билгалдийриг цу Элчан тӀаьхьахӀиттина болу нах а ма бу, и нах а Делан дине кхайкха безаш. Делан динера нах арабаха безаш ма бац уьш, Делан дине нах а кхайкха безаш берш бу уьш. Делан динера арабаха безаш берш бац уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху: وأي مصلحة تحصل للعباد والبلاد. Ткъа хӀун маслахьат хуьлу нахана а, я махкашна а, إذا نصبوا أنفسهم قضاة على الناس, шаьш къедаш долуш санна, يحكمون لمن شاءوا بالإسلام, шайн луург дин чуьра араваьлла хуьлуьйтуш, ويخرجون من أرادوا من دائرته. Шайна луург цу дин чуьра ара а воккхуш, и нахана хьукманаш дарах хӀун маслахьат ду? Делан лайшна а хӀун маслахьат ду цунах? Я хьан махкана а хӀун маслахьат ду цунах? Цхьа нах къеданаш а хилла, къеданаш а хилла, цхьаммо хӀиттийна а боцуш, шаьш-шаьш хӀиттийна къеданаш а хилла. Шайна луург динера ара воккхуш, шайна луург цу динера юха чу воккхуш, цара деш долчу цу хьукмашах хӀун маслахьат ду, хӀун пайда бу? Ислам динана а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Я Делан лайшна а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Я бусалбанийн махкашна, хьан махкана а хӀун пайда бу цу гӀуллакхехь? Боху цо. Цхьа а пайда бац-кх. Амма зен-м ду. Зе дуй вайна гуш дац иза. Вай дийца а ца оьшуш, масалш дало а ца оьшуш, гуш лаьтташ дац вайна. Нах боькъуш, бекхар совнаха, нахана вовшийн сий, цӀий, даьхний хьанал деш. Муха ца хуьлу, хьенех хьуна кафир хеташ хилча? ТӀаккха цуьнан сий, цуьнан цӀий, цуьнан даьхний хьанал ду-кх хьуна. А иштта лелаш бу-кх уьш цундела. Лачкъочохь, ка йогӀуьйтучохь, и дерриге шайна мага а деш. Ӏилма дерг, доцург, верриге а, нехан хӀуманна тӀе а кхийдаш, кафирш бара хӀорш-м, мегаш дара кхузахь-м бохуш. Стенах деана долу, стенах беана болу пайда бу и берриге а? Цу такфирах беана болу пайда бу-кх. Цу такфирах беана болу пайда бу-кх иза. И бу-кх цуьнан пайда. ХӀун маслахьат ду тӀаккха цу гӀуллакхехь? Делан лайшна, адамашна хӀун маслахьат ду цу гӀуллакхехь? Хьан махкана хӀун маслахьат ду цу гӀуллакхехь? Цхьа жимма а аьтто баьлла, вовшийн герз тоха а йиш йолуш тӀедаьлча, масала, иза а тухур долуш. Ай, тухур долуш аьлча, хьо дика ца кхетахь, а Сирехь дӀадаханчунах масал эцахь хьайна. Вайн массарна гина тӀехдаьлларг ма ду иза. Ца диттира? Дера диттира-кх. До керстана а ца тухуш. Ва догахь керста ма ву, керстана тоха и герз аьлча, цунна а ца тухуш, вовшийн ца диттира? Ла илаха иллаллахӀ олуш болчу наха дехьа-сехьа а. Ас те деттийтира иза? ХӀокху такфиро деттийтира-кх. Дехьа берш такфир деш бу, шаьш бен бусулба бац, шайн байӀат мел ца дина кафир ву аьлла. ТӀаккха цара Делан динан са а гатдеш, Делан лайшна гӀоьнна аьлла, цу махка, шайн мохк, шайн гӀуллакх а дитина бахана болчу нахана а цхьаьна, цу Делан дин, Делан дош лакхадаккха къахьоьгуш болчу нахана а цхьаьна диттира-кх цара и герз, шу муртадаш ду бохуш. И пайда бу-кх цу такфиро бохьуш берг. И бехказло яц бохучу гӀуллакхо бохьуш берг и пайда бу-кх. Амма моьтту хьуна, цу тайпа дерг вайна юкъахь хир дац. Хир ду дац, и хила аьтто нис ма-беллехь гур ду хьуна. И аьтто нис ма-беллехь гур ду хьуна, хир ду дац. Иза ма хьал девзачун, хӀуманах кхеташ волчун, хӀинцале гуш ду, хууш ду. Цхьа даккхий хӀуманаш тӀе дехьадовлийла аьтто ца хиллехь а, кегий гӀуллакхаш юкъахь хӀинца а лелаш дуй. Кегий гӀуллакхаш юкъахь а, цхьацца нахана шайна-шайна юкъахь а цу тайпа дерш лелаш дуй. Вийна-ваьккхина а меттигаш буй. Девзаш дац вайна? Дукха хан яц кхийца, масала, Турцехь. И такфир деш болчерах цхьа вовшах кхаьччохь. И такфир деш болчерах цхьаммо вукхарна, и ца деш болчарна, шен уьш кафирш хеташ, урс детта гӀиртина, детта а диттина, цара тоьхна юьстах виллина. Шен ка даьллехь, хӀорш байа гӀерташ, и вара урс диттина. Вукхеран ка алсамо а даьлла, юьстах хӀара ша виллина. Долуш ма ду и хьолаш, вайна девзаш, ца девзаш. Амма тахана цкъа цхьа тобанаш, кхидерг бохуш долу хӀума аьтто ца хиларна, иштта цхьа тахана ма-хиллара цхьа, муха эр ду, гӀовгӀа йоцуш лаьттар ду моьтту иза. ХӀокху белха, хӀокху гӀуллакх тӀаьхьале ца йовзуш болчарна. кху гӀуллакх тӀаьхьале кхераме дукха чӀогӀа йоккха ю. Цхьа жимма хуьлийла цхьа Ӏедал агӀонаш галъевлла, цхьа жимма а нехан кара герз эца, шен луург лело аьтто болуш цхьа де догӀий, цхьа де. ШолгӀа дийнахь и дӀадер далахь а, и цхьа де, цу цхьана дийнахь шаьш муха хӀун гӀовгӀа йолу, муха цӀий Ӏанадо. Иза Дала вайна ма гойтийла, амма иштта дерг нислохь гур-м ду тахана долу хьолаца дӀадахча. И бу-кх цу гӀуллакх тӀаьхьале. Дуккха а адамах кху гӀуллакхах кхеташ-м дац. Цу гӀуллакх боьхалла а, цу гӀуллакх тӀаьхьале а, цу гӀуллакхан зене агӀонаш уьш йовзуш бац я и гуш а бац. Дийцича ца кхетарш а бу. Амма меркӀал схьадеанчул тӀаьхьа тӀаккха тӀаьхьа-м ду. ТӀаккха тӀаьхьа-м хир ду. МеркӀал схьакхаьччул тӀаьхьа тӀаккха тӀаьхьа хир ду хӀоранна а. ТӀаккха кхидӀа боху жайни тӀехь: وكأن هذه القضية هي رسالتهم في الحياة والواجب عليه في دين الله. Дуьнен чохь хӀара долуш санна цаьрга даийтина дин, и нахана хьукманаш дар. АллахӀа динангахь царна тӀедиллина ваджиб и долуш санна, бу-кх и нах боху. وكنت في هذه الفترة قد جمعت رسالة بعنوان، кху юкъанна ас яздинера بحث في العذر بالجهل والرد على بدعة التكفير. Ца хаарна бехказло луш хилар, такфир дар боху бидӀат харц хилар билгалдар цӀе йолу жайна яздинера ша. أقرب بها مذاهب العلماء في ذلك. Цу чохь айса Ӏелимнехан некъ кхето хьош мелла а, مع بيان أدلتهم على ثبوت العذر بالجهل. Церан далилаш билгал а деш, ца хаарна бехказло хилар долу, цу хьокъехь долу. وأجوبتهم على من خالف في هذه المسألة. Цу хьокъехь бӀоставаьллачунна нийса долу жоп а луш. وكتب الله عز وجل لها القبول. Ткъа сийлахь лекха волчу АллахӀа цунах беркат дира. ونفع بها النفع الكثير. ЧӀогӀа дуккха а цунах пайда а белира. والحمد لله على كل نعمة, АллахӀан бу кхастам массо а ниӀматанна, وله وحده الحمد والمنة, Цуьнан Шена бу-кх и хастам, баркалла. ثم بدا لي, цул тӀаьхьа сан ойла хилира, أن أزيدها تحقيقا وتنقيحا. Иза кхин а тодеш, нисдеш хийца хӀара жайна. كما زدت فيها, айса керла тӀе ма-яздарра, زيادات كحكم تارك الصلاة, ламаз дитинчун хьукм билгалдар, والرد على بعض المؤلفات الحديثة التي توافق مذهب المخالفين والشبهات التي وردت أو يمكن أن ترد مع فوائد نافعة. Жим-жим хьадогӀу вай. والرد على بعض المؤلفات الحديثة, цхьадолу керла яздина жайнаш харц хилар айса билгал ма-дарра, التي توافق مذهب المخالفين والشبهات التي وردت أو يمكن أن ترد مع فوائد نافعة. Кху вайн некъан бӀостберш буй, хӀара дегӀа дӀа аьлча, дукха дегӀа нисло хӀара, доца аьлла воьлча цхьанна, цхьацца ца даккхало хӀара, даже тамашийна нисделла. والرد على بعض المؤلفات الحديثة, керла яздина жайнаш, цу хьокъехь цхьадолу керла яздина долу жайнаш дуй, التي توافق مذهب المخالفين. И бехказло вай ю боху, масала, жайна яздинчо. И яц бохуш бу-кх вай кхузахь буьйцуш. И вайна бӀоста берш. Церан некъ тӀечӀагӀбеш долу, церан некъаца догӀуш долу цхьадолу жайнашна ша жоп ма-даллара боху, уьш харц хилар билгалдоккхуш. والشبهات, цу хьокъехь болу, цара балош болу цакхетамаш а билгалбеш, التي وردت, цара балош болу, أو يمكن أن ترد, я цара бало тарлуш болу. مع فوائد نافعة, пайде, цхьацца пайданаш, цхьа коьрта пайданаш билгал а бохуш. ونقول دامغة, хадам беш долу дешнаш схьа а далош. ТӀаккха иштта болх бира ша кху жайни тӀехь бохург керла зорбане доккхучу хенахь. Делахь, لا أدعي للبحث بعد ذلك الكمال. Амма хӀара жайна цу хьокъехь кхачам боллуш ду бохург а дац сан иза. Кху такфир я бехказло хилар ца хилар хьокъехь, хадам боллуш уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь ду шуна хӀара жайна а ца боху шуна ас, боху цо. ХӀунда аьлча, والنقص والعيب من لوازم البشر, гӀалат адамехь ца хилча ца долург ду, ولكن أرجو, делахь ас сатуьйсу, أن ينفع الله بها, АллахӀа иза пайде дар. وأن يفتح لها القلوب والأسماع, дегнаш, хазарш, дегнаш АллахӀа дӀаделлар. وأن يجعلها عملا صالحا يقربنا إليه, вай цу АллахӀан герга дуьгур долуш дикачу Ӏамалех и жайна дар. ويرزقنا برها وذخرها يوم الورود عليه. Цуьнан дика, ял вай цу АллахӀан тӀедалор долчу дийнахь схьаялар е. Ас хӀара яздинчух суна цуьнан ял а, цуьнан дика а бохург ду-кх цуьнан иза. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. АллахӀан бу хастам, цуьнан ниӀматца дика дерш кхочуш хуьлуш волу. Аьлла, иштта кху жайнан шолгӀа зорбане доккхучу хенахь яздина йолу дешхьалхе чекхъели. ТӀаккха кху тӀаьххьалера дешнашкахьа цо хӀоттийна долу гӀиллакх эр ду-кх вай. Иза хӀора бусулбанехь хила дезаш долу гӀиллакх, я хӀора бусулбанехь, хӀора бусулбанехь аьлча хила дезаш дерг ду иза, амма мутаӀеллимехь, Ӏилма ду шегахь бохучуьнгахь, ша цхьа пайде дерг дечехь, иштта метташкахьа гуттар а чӀогӀа хила дезаш долу гӀиллакх дара иза. Муха дара, муха эли цо, иштта ша кху жайни тӀехь бина болу болх, инзаре исбаьхьа болх и хилар, даханчу дарсехь вай билгалдаьккхира. ТӀаккха оцу балхана тӀе ша иштта кхин а тӀе совбаьккхина болу болх буьйцу цо кхузахь. И ламаз дитар, дитинчун хьукма чӀогӀа вайн юкъахь лазаме дерг ду, иза кху жайни тӀехь далор долуш, дуьйцур долуш. ТӀаккха иштта и бехказло, масала, яц бохучара, цара далош долу цхьацца кхетамаш, царна дуьхьала жоп луш, иштта и белхаш совдаьхна, гулдина ша цхьацца пайде хӀуманаш кху хьокъехь, кху темангахь. Ша аьллачул тӀаьхьа боху цо: «لا أدعي للبحث بعد ذلك الكمال». Амма и дерриге а айса динехьа хӀара кхоччуш дуьззина кхачо йолуш тоьлла жайна, уггар хьалхара дерг ду ца боху шуна ша боху. Мелхо а, والنقص والعيب من لوازم البشر, гӀалат далар иза адамийн болх бу. Шен кху юкъахь гӀалатло хила а мега шуна. Иштта хӀара саннарг жайна дан а дац, хӀара ас чӀогӀа яздина ду шуна, хӀокхуьнга кхочуш цхьаьнгге цхьа хӀума далур дац шуна, иза ца боху-кх. И гӀиллакх дац-кх Ӏеламнехан. Мелхо а Ӏеламнехан аьлча, хӀинца кхузахь кхо хӀоттош дерг аьлча, нийсох хир ду-кх иза. Нисло хийла Ӏилманга вуьллучуьнгахь, я Ӏелам стагехь, цхьа шен болх хьастабар, цхьа шен жайна хьастадар, хӀара саннарг дан а дац, я иштта дерг цхьаммо ца дина, бохуш йолу агӀонаш. Иза гӀиллакхийн агӀо яц. Иза йогӀуш йолу агӀо яц. Иза цхьа ша лакхавийла гӀертар белхех ду. Амма Ӏилма долу стаг, цу балхах, цу некъах кхеташ волу стаг, куралла йоцуш волу стаг, и лакхаийба вала ца гӀерташ, лахахь Ӏад Ӏа хууш хила везаш ву. И ду, и гӀиллакх ду цо кхузахь хӀоттош дерг. Мехала аьлча, чӀогӀа мехала, хаза исбаьхьа, Ӏеламнаха, дукха Ӏеламнаха хьастош яздина долу, хӀоккхул дика беркате нисделла долу, хӀоккхул доца доллушехь, инзаре чулацаме долу, дукха теманашца долу хӀокху жайнанна ша хӀокхо ша хӀоттош болу мах хӀун бу? Ша хӀара дуьззина жайна ду шуна, хӀара саннарг дан а дац шуна, ша ца боху шуна иза. И бу кхо цунна хадош болу мах. Мелхо а гӀалатло иза адамийн балхех ду, адамера ца хилча ца долуш дерг ду, адамера долуш лаьтташ ду гӀалат даиманна. ТӀаккха шегара хир ду шуна кху чохь гӀалатло. ГӀалатло доцуш ша вац, гӀалатлонах ларвина ша вац, шегара хир ду шуна кху чохь гӀалатло. Шен ницкъ кхочург дан гӀоьртина ша кхузахь, боху-кх цо. Иштта кху тӀехь дерзадо вай тӀаккха тховсалера дарс. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.